Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Timor-Leste kumpre ona roteiru roadmap ne'ebé hato'o husi Sekretáriu Jerál ASEAN hela ida mak seidauk. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata halo vizita ba Tribunál Rekursu iha Caicoli, sesta ne'e. Prezidente Repúblika mós iha esperansa, ho simeira ne'e, desizaun husi ASEAN, Timor-Leste bele tama iha ASEAN, maibé Prezidente la hatene tama iha fulan Maiu ou simeira fali iha Outubru. Ne'e maka simeira iha Kuala Lumpur, líder ASEAN sira halo desizaun se Timor-Leste kumpre ona 100% roteiru, roadmap, konforme avaliasaun do Sekretariadu Jerál ASEAN iha Jakarta, kritériu hitu, Timor-Leste ezekuta ona kritériu neen, últimu kritériu be sétimu ne'e, kona-ba infraestrutura, ekonomia, ne'e sira hatete progresu sei kontinua, i ne'e normál, ne'e. Portantu, ha'u espera ke ho ida-ne'e, sira halo desizaun, Timor bele tama ona. Agora, serimónia be atu tama ne'e, ha'u la hatene se Maiu ou simeira seluk iha Outubru. Aleinde ne'e, Guiné-Bissau mós sei realiza simeira iha fulan Jullu. Oinsá Prezidente nia haree ba ida-ne'e? Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente hateten nia konfirma tiha ona Prezidente bele bá. Emerenciana Pinto, STL News.